Yeah. I should. Yeah, kumene kunjikwansanyira kwa group achisambanupa amfumu asanyira village kumene kwachitika zimezi boma la Mangochi tiye mponda ndithu zachitika zimenezi mavuto amene wazesa kamba kanjala ndithu basi bambo amene wangu apeza nyumba mwatangowuma ndithu tijere simandizana ino 3 days moti pano akazi awo adachoka ndithu mmene amabwerera apeza ali nyumba atangoma kumene ndi muzingoona chinatindi cha anthu zimene zikuchitikira pamenepo basi ako amasula kukamwa ndithu ndi maspanala pamenepo ndithu masipuni kwayika kukamwa koma phala sizikutheka kudusa zachizukira kuti abambowa chakudya chikuperewera ndithu ndiye muziona ndithu pamene zililimu muzi mwa mfumu asanyira agrupu achisambanupa tiye mponda muli mavuto anjala ndithu bambo amene wakomoka ndithu akukanika nkomwe ndithu kwapasa phala ali kukanika ndithu basi mano awo angotsekeka pakamwa ndithu zonsezi ndithu mavuto anjala amene azungulira kwathu kuno kwa grupu achisambanupa dera la mfumu mponda tiye mponda ndithu mwa mfumu asanyira zachitika zimezi pompano ndithu ngozi ona ndithu yachitika Sokano mai. Sokano ndikika nchali pamenepa. Imene chitika ati bango ndikuze. Amuna anga nyumba mutakala 5 days. Olo kuso. Ndi ana abango lira kumati kupita sabu. Ababa ababwa umakwatira usai. Ndi amuna anapita kwa kasaka saka. Ina ana nangatika ninawo. Ndi nakachola mango. Ndi ndochi. Ina tukupembeza 50 kwache kukula juice. Abambo abamena akubwera kwa bazana akuja mango otira juice. Mwaona ana akuja mango otira juice. Abambo kubwa. Kuteko mavuto osewa azesa kamba kanjala kusowa kwa chakudya kamba koti chaka chino anthu sadakolole ndithu muona Malawi zimene zikuchitika kuno kwa tiye mponda boma la Mangochi mwa groupu achisambanupa dera la mfumu asanyira ndithu anthu kuno njala ndithu njala muziona mmene zikhaliramu ana ali khalekhale pasi papa ndithu akumadya mango kumatira juwisi ndithu kuli chinamtindi cha anthu kuno ndithu kwa mfumu asanyira kuli njala ndithu kuli njala ndithu akakugwa nawo ina boka chola mango afelela ina kugwa ndithu aboma tithandizeni ndithu mutengepo gawo ndithu pothandiza mavuto amenewa tithandizeni ndithu kumudzi kuno kuli njala anthu onse hayi ndithu kukamwali kukanika kudusa Malawi onani sinagaga limene akukanika pa kudusa kukamwa kuphala akukanika kumene akukanika kumene pamene akukanika ndithu muziona ndithu Malawi ana chakudya chikusowa ana chakudya chikusowa ndithu mango ndithu akumatira juice nkumadya Malawi pofunika ndithu aboma mutengepo gawo ndithu kwathandizira anthu kumudzi kuno amwalira ndi njala ndithu mavuto amene wakola ndithu sokano mai ndiye pamene pachifunikira bambo kapita kuchipatala tisango asiya chonchi nanga titani mayendedwe pamene titani pamene babambo akuti akafika kuchipatala tochita ndiye zimene tisango asiya chonchi zachizikiwa kuti moyo wawo uthira pamwepa 3 days yachuluka ndithu tengapo mbali pamene babambo apita kuchipatala kuti mina akhalepo
njinga ya moto chabu njinga ya moto